بسم الله الرحمن الرحيم. Къинхетамечу а, къинхетам бечу а АллахӀан цӀарца. الحمد لله رب العالمين. Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Далла. الرحمن الرحيم. Къинхетамечу а, къинхетам бечу а. مالك يوم الدين. Къематдийнан Да ша волу. إياك نعبد وإياك نستعين. Ӏибадат а хьуна цхьаьна до оха, гӀо а хьоьгара цхьаьнгара лоьху оха. اهدنا الصراط المستقيم. Нийса новкъа нисде ахь тхо. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Айхьа дика динчеран новкъа, хьайн оьгӀазло хиллачарах а боцучеран, нийсачу некъах тиллачарах а боцучеран.